Molweni makholwa asindisweyo nasezawusindiswa egameni lenkosi yethu Yesu Kristu mNazarethe, bandla likaThixo othe wasela kumanzi endiya kumnika wona, asoze anxanwe naphakade. Kuye aya kumpompoza empompozela ebomini obungunophakade. Ukuba kukho othi anxanwe, makeze kum asele, njengoko zatshoyo izibhalo ukuba kuya kupompoza imifula embilinini wakhe othe wakholwa kum. Umfuneko njeje kaMaduna oshumayela ivangeli ngokwenzelwa umsa nguThixo. Namhlanje ke ndifuna sijonge into yeMimangaliso, uba iMimangaliso yenzeka njani, yenzelwe ntoni. Sijonga kakhulu kwimimangaliso enento kwenza namanzi. Namhlanje sifunda iExoddus 14, sifunda u21. Ngenene ke uMoses wasolula isandla sakhe phezu kolwandle, waza undikhoyo wathumela umoya onzima wasempuma, walududula ulwandle, kwavela umhlaba omileyo. Umoya lowo wabhudla ubusuku bonke aza ahlukana kubini amanzi. Into endifuna siyiqaphele apha yinto okokubana uMoses uphakamisa intonga yakhe ukuba kuhluleke ulwandle, ukwahlulela ulwandle phakathi naphakathi. uMoses azange alukhombe ulwandle ba alisemacala ngentonga yakhe, kodwa wayiphakamisa. Ukuphakanyiswa kwentonga kutsho ukuphakanyiswa kwento eyenziwe ngumthi, umthi lowo uYesu Kristu abethelelwe kuwo, osisiphambano sokubethelelwa kwabantu, waphakamisa yena. Xa wayiphakamisa le ntonga, wayiphakamisa uYesu Kristu, ngokokuba uThixo xa wayesithi makaphakamise intonga ukuze ulwandle luhlukane, uthetha uba uThixo wathi noMoses wazenzela ubudlelwane, bangena kwisivumelano noMoses sokuyokhulula ntoni, amaSirayeli, ngokuba uThixo abantu emhlabeni ubanike igunya alihloniphayo uba akakwazi ukwenza into ngaphandle kwabantu. Sivile xa ithetha ngendaba yeGomoro neSodom noAbraham, esithi andinokwazi uba ndingamxeleli uAbraham into endiza kuyenza eGomoro neSodoma. Kulapho uMoses unantsika uAbraham wakwazi uba acelele uLothi uba uLothi angagwetyelwa nababi kwindawo yaseGomoro neSodom. Ile nto ekhombisayo into yokubana ke uThixo lo esimkhonzayo uthanda ubudlelwane phakathi kwakhe nomuntu. Ile nto wayifuna uba uMoses aphakamise intonga aze uThixo athumele ntoni, umoya ovela empumalanga ududula ulwandle ulenze lehlukane, kuvele umhlaba omileyo. AyingoMoses kodwa nguThixo owohlukanisa ulwandle kubini, ngenxa yento kokubana ubudlelwane kwakumele kusebenza, abantu baze bakholwa kuThixo ngokuphakamisa intonga. Kwakuphakanyiswa ntoni, uYesu Kristu. Ikusetshenziswa ntoni, ukukholwa, ukuze abantu babone uba ngokukholwa ukuba into iza kwenzeka. Xa sithi sikholwe kuThixo, ubudlelwane noThixo bubo benza uba izinto zenzeke, uThixo azenze. Akazenzi izinto yedwa kodwa uzenza nabantu, ezenza ngamandla akhe. Yabona ke lo mzekeliso wamanzi wenziwa njengangoku xa unofika phaya, awunofika ulwandle lehlukahlukene kubini, uzafika ulwandle luvalekile, ngoba imimangaliso inexesha lokwenzeka, inexesha lokuphelelwa. Le mimangaliso eyabhalwa apha phansi yabhalelwa uba ize idumise uThixo ubomi naphakade. Masifunde kwakhona, sifunda kwiNumbers, sifunda u20:11. Wasiphakamisa uMoses isandla sakhe, wayibetha ingqondorha ngentonga yakhe, izihlandlo zazibini, aphuma amanzi amaninzi, lasela ibandla neenkomo zalo. Uyabona ke apha uMoses wabizwa nguThixo kunye noAaron, wababiza bobabini, wathi kubo hambani nibize ibandla nilibizele engqondorheni,
nize nithethe kuyo ingqondorha kophuma amanzi lisele ibandla. Kwathi ngenxa yomsindo uMoses awufumene ebantwini, wafike uMoses walibetha endaweni yoba athethe, aphakamisa intonga athethe, akhange athini athethe, wasuka walibetha. Xa ilibetha walibetha okokuqala. Xa wayelibetha okokuqala wayibethela yena. Kwakufuze ba unansi kuAaron njengoba naye wayevile ilizwe laliphumile amkhuze athi Moses akuthiwanga betha, kuthiwe thetha. Ithini into yakho yontoba ngukubethe? Wamyeka uAaron wabetha okokuqala, wabetha okwesibini. Uthe mayibetha okwesibini aphuma amanzi. Athe waphuma amanzi lasela ibandla, wathi nanko ke amanzi enu. uThixo azange ayithande lonto ngoba wayefuna ipartnership edumisa yena, wayefuna ubudlelwane babantu obudumisa yena ngoba unobudlelwane nabantu. Endaweni yoko uThixo ngoba azange afune kuthiwe uMoses uxokile, uxoke ngoThixo okanye uThixo uxokile xa esithi kuMoses aphuma amanzi edwaleni. Kwakufazi bamanzi akawakhuphanga uThixo ngoba azange enze ngokuyalelwa uMoses. Kodwa uThixo wathini, wahlonipha, wenza amanzi baphume, wadila noMoses noAaron kamva, wathi nina nobabili nehlulekile ukundidumisa. Into elisuke nayenza animdumisanga ebandleni, kodwa amanzi wona abephumile. Wathi ngalonto ndiyanohlwaye anisoze nilingene ilizwe endithembise lona oyihlomkhulu. Ikhombisa lento ba intonga ayiyo yobetha. Njengoba uThixo esithi akazelanga kuzolithabalalisa, uzele ukuzolisindisa. Le ntonga yayiphakanyiswa nguMoses, intonga eyayithetha uYesu Kristu uba akazelanga uzogweba, uzele uzosindisa intoni, ibandla likaThixo, abantu bakaThixo emhlabeni. Yinjongo yemizekeli yenantsika yemiracles uThixo azenzayo, ngoba uThixo wenzela uba kudunyiswe yena ngemiracle ekuwe. Imiracle ayenzayo uThixo yenzelwe loo nto. Ngoba uMoses wehluleka ukwenza loo nto apha, uYesu akazelanga uzoligweba, uzele kuzolisindisa. NgoYesu, ukuphakanyiswa kwaYesu kwenzeka imimangaliso, imimangaliso edumisa ubani? Edumisa uThixo, ngoba uThixo ufanele uba adunyiswe ngonyana wakhe onguYesu Kristu. Andano biyavakala, ndiyakholwa iyavakala abazalwane nobana imimangaliso yonke uThixo ayenzayo uyenzele ubudumo lwakhe. Uthi kuYesu Kristu, ndifuna wazi uba xa ungabe uThixo ethe wakuphilisa, xa ngabe uThixo ethe wakwenzela ummangaliso, yiyiphi indlela yokugcina ummangaliso uqhubeke empilweni yakho ungapheli, ngoba ummangaliso unexesha loba uphele. Nalamanzi xa ungaya kulaa ndawo uMoses wabetha khona idwala, owabetha khona ilitye, akasaphumi namhlanje, kusokusela ilitye lodwa, akaphuma amanzi ngoba ntoni? Iyaphelelwa, inexesha loba iphelelwe. Kodwa wena xa ufuna ukuyigcina empilweni yakho, kufuneke wazi into yokubana kufuneke ibe yokudumisa uThixo, uhlala udumisa uThixo. Ngantoni? Ngaloo miracle athe wayenza uThixo, ibe yokudumisa. The moment uyeka ukudumisa uThixo, the moment ubuyele ezintweni obokade uzenza ezizozono, iyabuya laa nto, imiracle iphele. Senditsho uYesu utshilo into yobana ubangabe nomuntu uphilisiwe yakhutha idimoni, kuyaphuma idimoni ihambe iyentlango endaweni ozomileyo, ifuna indawo yayo yokuhlala. Ithi yawungayifumani, ithi ndiyawusuka ndibuyele endlini yami endaphuma kuyo, isuke ibuyele. Xa ifika indlu yayo engumzimba womntu, ufumanise uba ucociwe umzimba, ihambe iyolanda ezinye idimoni ezinamandla ukwedlula yona, zize zihlale ngaphakathi kwalo mzimba, zibe namandla phezu kwalo mzimba, isimo salo mntu sibe wesi kunento beyiyo ngaphambili. Ngani? Ngenxa yobana uthe wathina kakwazi ukugcina ntoni? Ummangaliso wenziwe empilweni yakhe nguThixo, ngoba ahlale azigcine enyulu, ekhonza uThixo, endumisa uThixo ngaloo nto ethe yenzeka kuye, yenziwa nguThixo ngamandla kaThixo. Asive ke umzekeliso owenziwa nguYesu Kristu onxulumene namanzi. Sifunda uYohane wesibini u7 kuyotsho ku9. uYesu ke wathi kwizicaka, zalisani lemiphanda ngamanzi. Izicaka zayizalisa, wathi kuzo, yikhani ngoku nise kwinjoli. Zenje njalo ke yaza injoli, yawa ngamla amanzi ajikwe aba yiwayini. Koko ingazi apho ivele khona le wayini.
yayizizicaka kuphela ezazisazi kuba ayekhiwe zizo amanzi. Injoli ke yambiza umyeni. Uyabona ke apha njengoba besitsho phaya into yobana uMoses besebenzisa intonga, ebephakamisa intonga, athi baphakamisa intonga kufanele bake kwenzeke ummangaliso, uThixo enze ummangaliso ngokuba uThixo ufuna abantu benze into naye enze into, ngokuba usebudlelwaneni nabantu. uThixo akenzi into ngaphandle kwabantu, wenza into ebantu besazi, abantu bebona, abantu bekwibudlelwane nabo njengoba bemlwela uIsrael bokufanele bakholwe uThixo, athembele kuThixo. Apha uYesu ujika amanzi, akawayala amanzi, akathethe emanzini. Ayikho indlela ebonisa uba uYesu Kristu wenza 1 2 no 3 ujika amanzi. Into wasuka wayenza, wathi mabagalele, emveni koba begalele wathi mabakhe banike injoli. Azange wathandazele, azange athethe namanzi, kodwa amanzi amazwi uYesu Kristu amthobela, ayazi into yobana afanele njengoba egalelwe kulomphanda wewayini abe iwayini, ngoba isidingo sithi kufuneka iwayini. Amanzi asazi isidingo, aguquka ikhala yawo, amanzi aguquka itaste yawo, yangabisanga amanzi yaba ngamanzi anxilisayo, yaba iwayini enxilisayo. Ngento ebakwe ngoku uYesu Kristu amanzi amthobele, oyena ofanele aphakanyiswe, oyena ofanele aphakanyiswe njengentonga yaphakanyiswa Moses. Nanamhlanje xa ungayekana ufike ufune le wine enziwa uYesu uyifumane kuba yaphela, laphela ixesha layo. Yona iyo udumisa ntoni? uYesu Kristu uThixo. yeMimangaliso ibhaliwe apha imdumisa ngoba siyifunda apha onaphakade namhlanje. Nomzekelo nakuwe empilweni yakho xa uthe kwenziwa lento efana nalena imiracle, ufanele umdumise umkhonzo uThixo ngayo, ungayeki, ungabuyeli ezindleleni zakho. Uthi uYesu emfazini wayesekuye, nama ndikugwebi ke, hamba ungabuye wone ngoba usesindisiwe, mangabuye athini one, nawe kafanele uphinde ubuyele ezonweni. uYesu Kristu inkosi yamakhosi efunele kuba ikhonze, efunele ikholwe. Xa ukholwa kuye unobomi obungunaphakade, xa ukholwa kuye sobe uphinda unxane. Yiza uzosela kulamanzi kaYesu Kristu, izizosela kobubomi bunguYesu Kristu. Wena ungakasindiswa, wena ungakazani nenkosi, ngokuva kwakho lamazwi guquka ezindleleni zakho, wenzeke ummangaliso empilweni yakho, uhlale ugcine ummangaliso ngokuhlala kuYesu Kristu, usindiswe ude ulingene izulu ade abuye azokulanda uYesu Kristu. Malutho uthando, uxolo, umsa ngaba uJehova, kuthi ubukho benkosi Yesu Kristu, kuthi ubudlelwano nomoya oyingcwele buhlale nathi sonke singabantwana bakaThixo ngoku ide bengunaphakade. Amen.